Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. IPFT long live, long live, long live. Tiprasa yakarya IPFT phainai rok khabai khubai lamsogo. Tiprasa yakarya IPFT phainai rok khabai khubai lamsogo. IPFT! IPFT long live! IPFT long live! IPFT president Tipraland swnamnai. ADC area ni IPFT president Tipraland swnamnai. Tiprasa yakarya IPFT phainai rok khabai khubai lamsogo. IPFT long live! IPFT long live! Samaja Tipraland swnamnai. Tipraland swnamnai. IPFT! Tipraland! Sir, tini oro khorok bwswk Tipra Motha yakarya IPFT ni bana rom phaimani? Hambai norok media no tini pandao phai sopaimani bagwi. Tini chini sara Tripura rajyo o district wide IPFT party ni foundation day achaimani sal, songchajakmani sal choli tongo. O pandao phaiwi IPFT ni history, IPFT ni je movement, IPFT no kaisa kubui o party no siniwi tini songchajakmani je salo tini 13 voter Tipra Motha party ni yakarwi tini ni chini panda ni bisingtwi IPFT o join khlai. Sir, bwskangni salo bobo hai 26 Ashram bari o bwskangni salo bobo hai teibo borok rok ongkhornani bobo hai chance. Tini kwbangma tini program tongmani, tini prai 100 voter, 100 ni upor voter tini joining khlaina tongmani. Oro kainwi kaitham jagao tini kailai panda wngwi thangkha. Borok a kailai panda o thangna nangmani bagwi borok sokpai manliya. Abono tini je sokpaina simi chwng apatot borokno joining khlai rwna kha. Tei kaisa program ni bisingtwi chwng o borok rokno, borokno joining khlai.